Hello guys! Welcome to another vlog! Kasama natin yung kapitbahay namin. Kaway kaway! Alas 5 na sa hapon. Maganda dito mag-walking-walking. Ai, teren aici de... Dar și acolo era de umblat. Yung mga tao dito guys, hindi talaga sila mahilig lumabas. Nasa bahay lang. Pag summer naman, busy sila sa garden. Oh! Lakad-lakad natin to si Yaya kasi nga natambay sa loob ng bahay. Nu-i așa? Fată, băiat, gata. Hindi na pala masyadong malamig ngayon. Next week, babalik na naman yung lamig. Isang bata lang talaga yung kalaro yung Katyusha. Start na sila mga lingsing. Patay lang siya tingnan pero buhay to. Sobrang laki ng space dito sa Romania pero kulang sila sa mga bata. Nu, dai căciula! Motor! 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 Facem un noi teren, punem pese. Atacă gata. Prima dată la execuție. Nakita ko ditong sago. Si Habi guys, oh. Galing pa yan siya sa trabaho. After lakad kami, hindi pa naman kami nagdala ng tubig. Kasi nga, akala namin hanggang doon lang kami. Pero dahil maganda siya ilakad-lakad, so nag-continue kami. Paikot to hanggang doon. Nakawala ng bilbil. Șobolan, hai scos șobolanul. Șobolanul 1, șobolanul 2, Bogdane! No, ngayon nakasama ko guys. Bogdane! Ia uite ce vitezare. Cine? Alo. Ia uite! Ia uite, va uite! Ori transferăm. Ce mă și un pic coasă cu asta. Hello, mami. Mami? Ce casă? Ridicată. Destul. Aș da zile de la mine să mai fiu o zi cu tine. Uite, muncește taică. Te iubesc la disperare, inima rău mă doare. În Filipine stăm când vom fi mare. Am și o băiată. Nu pot fi acolo.
No. Ito lang talaga siya. Thank you for watching. Hope nag-enjoy kayo sa mga vlog namin. Don't forget to like and subscribe our YouTube channel and Facebook page, The Petri Family. Bye! Bye!